When we start this journey, it's telepathic in nature. เวลาที่เราเริ่มออกเจอร์นี่กันก็คือเป็นการสื่อสารทางตรงโดยเป็นธรรมชาติของตัวเรากันอยู่แล้วนะคะ This is not psychic stuff that plays with positive and negative streams of energy. We don't do that. ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำนายหรือพยากรณ์อย่างที่คนทางโลกทางเราทำกันนะคะ We work with the pure hue that is out in space. All that black area is actually a white golden light. It supports everything and goes up through the multidimensional creation. เราทำการกับสนามพลังงานบริสุทธิ์ของฮิวนะคะซึ่งซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งแล้วก็เป็นพลังงานที่ส่งตรงขึ้นไปอย่างที่ upper world กันเลย Pari has informed me that there are some people, probably in Thailand, that claim to be giving away secondary implant removal stuff for free, which they unwisely took from this work. And then เราได้ they charge a lot of money for many other courses, as I understand it. เราได้ยินมาเราได้ยินกันมานะคะว่ามีคนที่บอกว่าอ้างว่าสามารถจะเอา secondary implant ออกให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยโดยเอามาจากงานของสกอตและขณะที่เขามีคอร์สอื่นที่มีราคาสูงกว่านะคะเพื่อให้คนเข้าไปร่วมเอา implant ออก There is no one on planet Earth, period, not anyone that can remove secondary implants. Not them, not anyone. ไม่มีใครบนโลกนี้แม้แต่คนเดียวนะคะหรือคนที่อ้างนะคะที่บอกว่าเอา implant ออกได้ไม่มีใครทำงานนี้ได้เลยบนโลกใบนี้เวลานี้ The fear that's subconscious in them is misdirecting them to think this is okay for them to do this. It's not. เป็นเพราะว่าความกลัวนะคะที่เป็นตัวนำให้พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถเอา implant ออกได้ยังไงก็So ทำเอาออกไม่ได้ I tell Perry, don't forget about it. Don't worry about them. The hue will teach them better. ซึ่งสกอตบอกว่าเราไม่ต้องกังวลทางนี้ไม่ต้องกังวลตรงนี้นะคะเพราะว่าสนามพลังงานของฮิวจะเป็นคนสอนทุกคนเอง It took more than this lifetime and this entire lifetime for me to study with and work with beings from other worlds in order to begin this work after I was 60. สกอตเองใช้เวลาทั้งชีวิตของสกอตนะคะที่ต้องเรียนรู้กับ being ต่างๆที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะคะจนออกมาตอนถึงอายุประมาณ60ปีนะคะสกอตถึงเริ่มออกมาเป็นที่ทำตัวเองให้เป็นที่รู้จักนะ These people claiming this on Earth don't even know what a secondary implant is, much less where it is or how to get rid of it. And it can't be done on Earth. คนที่อ้างว่าสามารถจะเอา implant ออกได้นะคะยังไม่รู้เลยว่า implant จริงๆแล้วคืออะไรอยู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ไม่สามารถเอาออกได้จากโลกใบนี้ Understand that I send them the hue for their well being, but the hue will teach them better. สกอตก็ส่งฮิวให้กับทุกคนนะคะที่บอกเอา implant ออกได้แล้วก็ให้ฮิวเป็นคนทำหน้าที่สอนพวกเขาเอง I don't have to contact them or say anything to them. I get out of the way of the hue. It knows exactly what to do with them. สกอตไม่จำเป็นต้องติดต่อใครนะคะให้เป็นหน้าที่ของฮิวนะคะ When we begin these journeys, we go outside of Earth's atmosphere because Earth's atmosphere contains all the negative things people have done to each other, to animals, to plants since life began on this planet over 65 million years ago when the dinosaurs were made extinct. เวลาที่เราออก journey เอา implant นี้ออกกันนะคะเราก็จะออกไปนอกสนามบรรยากาศโลกของเราเพราะว่าในสนามบรรยากาศโลกของเราสนามพลังงานรอบโลกของเราเต็มไปด้วยการฆ่าตายความโหดร้ายป่าเถื่อนที่สะสมกันมาตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่ตอนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ And it's still recorded in the atmosphere. It does not go outside the atmosphere into the hue or into space. ลักษณะพลังงานลบต่างๆเหล่านี้ก็ยังถูกบันทึกอยู่ในสนามพลังงานของโลกนะคะไม่ได้ออกไปในสนามพลังงานในอวกาศใดๆเลย Subconsciously implanted terrorizing images get stimulated by what's in the atmosphere. So we do not attempt to remove these things on the planet. ไอ้ตัวตัว implant ตัวนี้นะคะมันก็มีผลกับไอ้จิตใต้สำนึกของเรานะคะและเพราะว่าโลกของเรามีสนามพลังงานลบเราจึงไม่เอา implant นี้ออกในบรรยากาศโลกเพราะมันจะมีผลกับตัวเรา Every night you put your body to sleep in a trance state, and then you leave it, whether you're aware of this or not. ทุกคืนนะคะเราก็ทำตัวเราเองให้หลับนะคะแล้วเราก็ทิ้งร่างกายเราไว้แล้วเราก็ออกไปมีประสบการณ์ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม
and then you leave the body, but you've not been trained from birth, nor has anyone else on earth been trained how to and what that is they're doing when they leave that body, so they don't bring any awareness back. ซึ่งเราคนบนโลกเนี่ยไม่เคยได้รับการฝึกเลยนะคะเวลาที่เราหลับกันไปเนี่ยเราไปไหนเราไปทำอะไรบ้างเราจำอะไรไม่ได้ดังนั้นน่ะการรู้ของพวกเราที่ไปมีประสบการณ์ก็เลยไม่ถูกนำกลับมายังร่างกายนี้ The higher faculties of the Atma, the spherical being you are hovering above that body, sitting where you are, is what does this work that goes outside of Earth and comes back. อาตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะที่ลอยอยู่เหนือร่างกายที่นั่งอยู่บนที่ร่างกายบนโลกขณะนี้จริงๆแล้วเป็นผู้ที่ไปออกไปมีประสบการณ์ต่างๆนะคะอย่างที่เราหลับ The real you has the IQ and intelligence to understand not only your own true nature, but the nature of the grand multidimensional creation. ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะเรามี IQ สูงมากนะคะนอกจาก IQ ที่สูงแล้วไม่ใช่เฉพาะบนโลกของเรานะแต่เป็น IQ ที่เราสามารถจะรู้เรื่องราวได้ทุกมิติหลากหลายมิติ The physical brain and body you have on Earth cannot do this. ร่างกายนะคะหรือสมองของเราบนโลกเนี่ยไม่มีความสามารถในการรู้ต่างๆเหล่านี้ได้ There are no gurus on Earth that teach any of this. แล้วก็ไม่มีกูรูบนโลกคนไหนที่สอนเรื่องนี้ They don't know it. เพราะพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน Can remove secondary and primary implants, and I have done that some years ago, but I do not choose to do that now. สกอตเองเขาสามารถที่จะเอา secondary implant แล้วก็ primary implant ได้นะคะซึ่งเขาก็เองทำมาเมื่อหลายปีก่อนแต่ตอนนี้ก็คือเลือกที่จะไม่ทำแล้ว And that's the reason my body was born here and I was stuffed into it when it was 3, and it grew up here. So I rely on trustworthy, co-creative, masterful friends from beyond Earth to do the implant removal. เพราะสกอตเองก็เกิดมาบนร่างกายนี้ตอนที่เขามารู้ตัวก็คือถูกจับมาอยู่ในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบแล้วก็เติบโตมาในร่างกายนี้ก็เจอในสนามพลังงานลบเหมือนกับทุกคนบนโลกสกอตจึงไว้ใจและเชื่อใจเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะที่ไม่เคยมาเกิดบนโลกนี้เลย I did not do it myself by choice. ซึ่งในการมาเกิดนี้นะคะก็คือว่าเป็นถูกบังคับให้มาเหมือนกัน My training and my ability to guide people in this way is to help them recover their ability to imagine what they've been made to forget. ในการฝึกของสกอตนะคะในการรู้และในการทำงานตรงนี้นะคะก็คือมาช่วยปลดปล่อยทุกคนเนี่ยนะคะให้จดจำตัวตนได้ในสิ่งที่ตัวเองเคยลืมไป It is these subconscious implanted programs that cause people to be misdirected in their thinking, to choose to run away from confronting and remembering who they are. ซึ่งมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเป็นโปรแกรมของจิตใต้สำนึกอะนะคะที่ถูกฝังเอาไว้โดยที่เราไม่รู้และทำให้เราจำตัวตนไม่ได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน Secondary implants contain death and torture and fear and all kinds of nonsense, but they are not your experiences. secondary implant นะคะมันก็เต็มไปด้วยเรื่องของความตายความทรมานความป่าเถื่อนแต่ทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นประสบการณ์ตรงใดๆของเราเลย They were not implanted there with your free will. มันฝังเอาไว้โดยที่เราไม่ได้ต้องการมันเลย The primary implant cannot be removed on Earth at this time. primary implant นะคะเรายังไม่สามารถเอาออกได้บนโลกของเราในเวลานี้ Neither can secondary implants. They have to be done outside the atmosphere of Earth in space, in the hue. แม้แต่ secondary implant นะคะยังเอาออกบนโลกไม่ได้แต่ต้องไปเอาออกที่อวกาศในอวกาศนอกโลกของเรา That black area in space that you see in a Space Hubble telescope image is only black to the limits of human eyes on Earth. It actually isn't black at all. It's a white golden light everywhere. ในอวกาศที่เราเห็นเป็นความมืดมิดนะคะตามรูปต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วในความมืดมิดเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานแสงสีขาวทอง It is not molecules or atoms. It's not nuclear or atomic. That is all about matter in the lower worlds of time and space. เป็นพลังงานที่แตกต่างไปจากโมเลกุลอะตอมอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าพลังงานต่างๆเหล่านี้เป็นพลังงานของ lower worlds The one power, the one intelligent force that comes from the source or prime creator that supports the multidimensional creation is a type of energy that you are also made of.
พลังงานของฮิวเนี่ยนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งตรงมาจากที่ upper world นะคะเป็นพลังงานที่แตกต่างจากพลังงานของ upper world นะคะแล้วเราเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้าง You're like a drop of pure hue, the omnipresent energy from the source, in a mighty ocean of that same energy. เราเองเปรียบเหมือนกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทรของฮิวนะคะของซอสนะคะ And we are capable of using the imagination, not the brain, because it can't imagine anything. That's not what it's for. ซึ่งเราเองก็มีความสามารถในการที่จะจินตนาการถึงสิ่งต่างๆนะคะและก็ไม่ได้จินตนาการจากสมองนะคะเพราะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ในการจินตนาการ When I speak of the creative imagination, it means the Atma's ability, the spherical being, to look out into the creation out beyond Earth, plug into the omnipresent hue, and be anywhere and know anything. เวลาที่สกอตพูดถึงการสร้างสรรค์จินตนาการของเราก็คือเกิดจากการที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถจะมองออกไปยังความเวิ้งว้างหรือจักรวาลทั้งหลายนะคะแล้วก็สามารถที่จะรู้ได้ทุกอย่างโดยการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิว If you want to travel back home, if you want to know the nature of the beings and life in the grand multidimensional creation, you have to actually go experience it. ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเราเองนะคะ This is required by the source that we understand and respect all life in the multidimensional universe, not just life on Earth. ซอสเนี่ยต้องการให้เราทุกคนนะคะเคารพในทุกสรรพสิ่งนะคะไม่ใช่เฉพาะบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่าในทุกๆมิติเลย And this is what people on Earth are completely trapped from doing. They won't even look outside the Earth. They wonder if there's life anywhere else. This is how unconscious they are. ซึ่งคนบนโลกเองก็ติดกับดักกับตัวของพวกเราเองนะคะเราเข้าใจว่าเรามีแต่โลกของเราใบเดียวเลยไม่พยายามออกมองนอกไปยังดวงดาวหรือจักรวาลต่างๆนะคะ People on Earth are not normal as they think they are. คนบนโลกไม่ปกติเหมือนอย่างที่เราเข้าใจว่าเราเป็นคนปกติ Life beyond Earth, out in most of the planetary systems and suns in our galaxy, are far more advanced than people on Earth. ชีวิตนอกโลกของเรานะคะไม่ว่าจะไปไกลกว่าดวงจันทร์พระอาทิตย์ของพวกเรานะคะหรือดวงดาวอื่นๆเนี่ยเขาวิวัฒน์มากกว่าโลกของเราไปมากๆเลย Many of those races are also human, but not from Earth. ซึ่งหลายๆดวงดาวนะคะพวกเขาก็ลักษณะเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มาจากโลกของเรา They do not have implants or subconscious minds at all. พวกเขาไม่มี implant หรือไม่มีจิตใต้สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว People on Earth do. แต่คนบนโลกของเรามี That is not natural or normal. มันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาหรือว่าเรื่องปกติ What's called disclosure is underway in the United States, recently began this year, and this is because beings from other worlds have informed classified and government people, certain ones, they must disclose fully to the public of this planet or it will be done for them. เรื่องของการ disclosure เนี่ยนะคะก็คือเริ่มเกิดขึ้นมาเมื่อต้นปีนี้นะคะก็คือเป็นสิ่งที่เพื่อนต่างดาวต่างมิติเขาบอกให้กับ classify นะคะให้ออกมาเปิดเผยความจริงให้คนบนโลกรู้เรื่องที่เขาปกปิดเอาไว้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเพื่อนต่างดาวต่างมิติเขาจะเข้ามาทำเอง This is absolutely necessary or the people of Earth will destroy themselves. เป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่พวกเขาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องไม่อย่างนั้นแล้วคนบนโลกเองจะทำลายกันเอง It's because subconscious fear drives their decision making, and that's all wrong. เพราะจิตใต้สำนึกหรือความกลัวนะคะเป็นตัวทำให้พวกเขาตัดสินใจทำอะไรผิด Look at the world. Decisions made from fear create repercussions in space time that come back to the person putting them out. ลองดูโลกของเราในตอนนี้สิคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งต่างๆไม่ว่าทำอะไรไปมันต้องกลับมายังโลกของเรา So Earth is like you see it. ตอนนี้โลกก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นกัน None of that is normal. ไม่มีอะไรที่เป็นปกติเลยแม้แต่อย่างเดียว Not in any way, shape, or form. ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนนะคะสักเรื่องเดียวไม่มีเรื่องไหนเป็นเรื่องปกติเลย When you imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life, a person, place, or thing. Make it genuine. Make it something that makes you smile inside. Do that now. ให้ตอนนี้นะคะให้คุณจินตนาการถึงคนที่เรารักสถานที่หรือใครก็ได้นะคะเมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ This opens a doorway in the pineal gland in the center of the brain so that the Atma you are
can bring back more awareness of what you're doing when you're out of the body to the consciousness you have on earth. นี่คือเป็นการเปิดประตูเราเรียกว่าเป็น doorway อยู่ที่ภายในแกลนของเรานะคะซึ่งเปิดประตูเราสามารถจะให้เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่เราออกเดินทางเป็นประสบการณ์กันเนี่ยสามารถกลับมายังร่างกายนี้ได้ Even right now, there is a man and woman standing beside you that have human looking bodies that's made of pure energy, and they're going to help keep your implants turned off while you go on this journey to get the secondary ones removed. ตอนนี้ขณะนี้นะคะก็มีคู่สามีภรรยานะคะที่มายืนอยู่ข้างๆคุณอายแล้วนะคะซึ่งทั้งคู่นี้นะคะจะเป็นคนที่ช่วย remove implant ออกให้คุณอาย They're about 6 feet tall, slightly bigger eyes than Earth humans, very beautiful human beings. Galactic Alliance uniforms on. Their names are Don TM, the man, and Lam TM, the woman. ทั้งคู่สูงประมาณ6ฟุตนะคะมีดวงตากลมกว่าชาวโลกนะคะแล้วก็ทั้งคู่ใส่ชุดที่เป็นยูนิฟอร์มของกาแล็กติกชื่อว่าดอนเทียมกับแลมเทียม Everybody knows how to daydream. This is just like imagining going to the store and then your body follows. ทุกคนรู้คำว่าจินตนาการหรือว่าเราคิดว่าเราจินตนาการว่าเราอยากจะไปซื้อของที่ร้านนะคะเราก็คิดไปก่อนที่เราจะไป What we're doing here is putting the body in the trance state called sleep, the same thing you put it in every single night, except we're going out consciously outside of Earth's atmosphere. ตอนนี้ก็เหมือนกับเราจินตนาการหรือคิดเหมือนกันนะคะว่าเราจะออกไปเจอนี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำทุกคืนอยู่แล้วก่อนที่เรานอนหลับ The only way this works is if you can imagine what it's like to move out of the body as the Atma, up through the atmosphere, and go out in space to join people who are waiting for us. ตอนนี้นะคะสิ่งที่เราจะทำกันก็คือเราใช้จินตนาการของเราเนี่ยนะคะเพื่อมาจอยกับbeing ต่างๆนะคะอยู่ในชั้นบรรยากาศเพื่อจะทำการออกเจอร์นี่กันในครั้งนี้ Imagine what it's like for you as a spherical energy being hovering near the ceiling looking down on your body. ลองจินตนาการนะคะว่าเราเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเราเห็นร่างกายตัวตนที่แท้จริงของเราลอยอยู่เหนือเพดานนะคะแล้วมองมาที่ร่างกาย Outside of your body, you can look through the walls of your house and see your city, and look at your body and see everything at the same moment. เราสามารถที่จะมองออกไปที่รอบบ้านเรามองทะลุกับผนังบ้านนะคะแล้วมองเห็นเมืองของเราได้เลยณตอนนี้ Now be at 10,000 meters in the atmosphere, hovering there as a being, looking down at you, hovering near the ceiling over your body. You're in both places at the same moment as the Atma. วันนี้จินตนาการว่าเราลอยอยู่ที่10,000ฟุต10,000เมตรนะคะมองมายังที่ตัวตนของเราที่ลอยอยู่ที่เพดานที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางโลกของเราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทั้งหมดก็คือเป็นตัวเราทั้งหมด Dantiam and Lamtiam are standing in the atmosphere beside you, and you look up and see the spherical beings they are. You look up above your own head, made of energy that looks human, and you see the spherical being that you are. ดอนเทียมและแลนเทียมอยู่ข้างๆนะคะแล้วคุณอายก็เงยหน้าขึ้นไปมองตัวตนแอตมาทั้งของดอนเทียมและแลนเทียมที่ลอยอยู่เหนือศีรษะเขาแล้วก็มองเงยหน้าไปมองแอตมาของตัวเองนะคะว่านั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา In the next instant, you find yourself standing in a circle of beings around Ambassador Trellian. Earth is in the distance with its polarized caps, oceans and land, and the barren meteor crater pockmarked moon. อีกชั่วขณะหนึ่งแป๊บเดียวนะคะคุณอายก็มาเห็นว่าคุณอายมายืนอยู่ตรงหน้า Ambassador Trellian แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศของโลกเรานะคะที่อยู่เบื้องหลังก็คือเห็นเป็นมหาสมุทรเห็นเป็นโลกของเราแล้วก็เห็นดวงจันทร์นะคะสีเทาๆที่ไม่หมุนรอบตัวเอง You are here as the Atma. It's not material energy. It's not atoms. It's not nucleus of atoms. It's not DNA. It is pure hue energy. คุณอายคือเป็นพลังงานฮิวบริสุทธิ์นะคะไม่ใช่อะตอมไม่ใช่โมเลกุลไม่ได้พลังงานทางโลกทางกายภาพใดๆเลย When you look in space, it's not black like you see in a Hubble Space Telescope image out here. To you, it's a white golden light, everything that these little things like planets and galaxies float in. ให้คุณอายมองไปรอบๆนะคะว่าทุกอย่างสว่างไสวไปเลยนะคะไม่ได้มืดดำเหมือนในรูปที่เราเห็นทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเลยซึ่งในความแสงสว่างสีขาวทองนี้ก็มีดวงดาวมีจักรวาลเนี่ยลอยอยู่เต็มไปหมด And we're going to awaken this in you now. You realize that the reason planets and moons and suns and stars are around is because they are patterned in the image of their creators. วันนี้คุณอายก็รู้ด้วยตัวเองนะคะว่าลักษณะของดวงดาวดวงจันทร์หรือดาวต่างๆที่มีลักษณะกลมก็คือเป็นแบบอย่างมาจากความกลมจากพระผู้สร้าง
In other words, the planet Earth in the image behind you is round because it's shaped in the way you look as part of the source energy itself. และแต่ดาวโลกของเรานะคะที่อยู่ด้านหลังคุณอายนะคะแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเราก็กลมก็คือมาจากตัวตนที่เหมือนกับพระผู้สร้าง Human bodies on Earth were not created in the image of what people call God or the Supreme Being. They got that all wrong. ร่างกายของคนบนโลกเนี่ยนะคะซึ่งคนบนโลกเข้าใจว่าเป็นร่างกายของพระเจ้าเนี่ยซึ่งมันผิดทั้งหมดเลย What people on Earth call soul without knowing what it is, other more advanced races that know what it is call Atma. คนบนโลกนะคะเรียกจิตวิญญาณหรือโซลเนี่ยนะคะโดยที่พวกเขาเข้าใจกันผิดนะคะซึ่ง being ต่างดาวต่างมิติเนี่ยเขาเรียกจิตวิญญาณหรือโซลเนี่ยว่า Atma You are Atma, คุณคือ Atma not the physical body you're running. ไม่ใช่ร่างกาย Physical bodies do not operate. They're like cars without a key. Unless you put the key in and turn it on, it sits there and does nothing. ร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ควบคุมหรือสั่งการตัวเองได้นะคะเหมือนกับรถนะคะถ้าไม่มีการสตาร์ทรถเนี่ยเพื่อให้ขับเคลื่อนต่อไปได้มันก็อยู่เฉยๆ People on Earth are capable of running bodies and using daydreaming to imagine things, but they don't realize it's not being done from the human brain at all. คนบนโลกเนี่ยนะคะก็คือว่าถ้าเกิดจะทำอะไรเนี่ยเรามีความสามารถในการที่จะไปไหนมาไหนได้นะคะแต่ว่าไม่ได้จากการสั่งการจากร่างกายนี้แต่มาจากตัวตนที่แท้จริงของเรา Terrellian is the very dearest of friends I trust with my life. Is 18 feet tall, showing you his body form that looks like a Greek god with long blonde hair to his shoulders, big blue eyes, slightly pointed ears, in a white gown down to his bare feet. เราเล่นเป็นเพื่อนที่สกอตไว้ใจและเชื่อใจมากๆเลยนะคะก็คือมาจากเซเรนะคะผมยาวสูง18ฟุตผมยาวสีทองประบาดดวงตากลมโตนะคะหูแหลมแล้วก็ใส่ชุดกราวกรอบเท้าเปล่า The Seres were not the Greek gods in mythology, towering taller than humans, lording things over them. เซเรไม่ใช่เป็นพระเจ้าอย่างที่เขาโลกเข้าใจกันนะคะ They're far, far, far more evolved than such beings. ซึ่งเผ่าของเซเรเนี่ยเขาวิวัฒน์กันมานานมากๆมากๆแล้วนะคะ The Seres are probably the oldest human race in existence, many billions of years old. เซเรน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะคะที่ลักษณะเหมือนกับเป็นคนเนี่ยนะคะ Ambassador Trellian himself immortalized the form he's showing you as a pure energy body that looks human over 1 billion Earth years ago. Ambassador Thailand เนี่ยนะคะเขาเองก็คือมีการเก็บ DNA เอาไว้เนี่ยนะคะแล้วคือให้เก็บให้เป็นอมตะแล้วก็นำมาใช้อีกครั้งหนึ่งเวลาที่ต้องการนะคะ Standing in the circle with his two thumbs up, with a golden light around each, which is a brighter hue coming from the worlds above Satnam. And it comes through his palms, and he's creating an energy field around us that no negative nature can even approach. อยู่ในสนามพลังงานของฮิวนะคะซึ่ง Ambassador Thailand เนี่ยเขายกนิ้วขึ้นมานิ้วโป้งทั้งสองข้างขึ้นมาเป็นการนำพลังงานที่อยู่เหนือเลยดินแดนซัดนามลงมาข้างล่างเรานะคะเป็นพลังงานที่ไม่มีใครทำอะไรได้เลยนะคะเป็นพลังงานเพื่อปกป้องคุ้มครอง Master Ramu, with his crystal staff, a device, is on the far side of the circle near Earth. Master Pelham, with his pale blue skin, is on the other side with his jet black hair down to his shoulders. มาสเตอร์รามูนะคะอยู่ไกลๆนะคะอยู่ไปทางโลกของเรานะคะก็คือมีไม้เท้าสูงประมาณ6ฟุตนะคะแล้วก็ผมดำมีหนวดส่วนมาสเตอร์โอเปรัมเนี่ยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะผมดำนะคะก็ประมาณประบ่า Etta and Din, hovering above Ramu's shoulders, high above, hovering in the air with their tails glowing, and the round Atmas hovering above those forms they're showing you, are master teachers, but they are not human. เอต้าเดนนะคะลอยอยู่เหนือศีรษะของมาสเตอร์รามูนะคะเขาก็ปรากฏร่างให้เห็นซึ่งเขาก็มีแอตมารันอยู่นะคะอยู่เหนือศีรษะของทั้งเอต้าและก็เดน They're about 3 feet long, the bodies they're showing you, from the root of their tail to the tip of their acute nose, big bulbous blue eyes, dexterous hands and fingers and toes like a human, but they don't look human. เอต้าในลักษณะเนี่ยนะคะก็คือมีความยาวประมาณ3ฟุตนะคะดวงตาก็คือกลมโตแล้วก็นิ้วมือนิ้วเท้าลักษณะเหมือนกับคล้ายๆคนนะคะแต่พวกเขาไม่ใช่คนแล้วก็มีเป็นซิลิก้านะคะ They are silica-based creatures from the planet Oceania, where Pelham comes from.
เราเรียกว่าเป็นซิลิก้าเบสนะคะมาจากโอเชียนาเป็นดาวที่โอเพลัมมาจากที่นั่น And these bodies they're showing you that actually exist on that planet, they're in the atmoform here, are ร่างimmortal. ทั้งเอธาเดนเนี่ยนะคะก็คือร่างกายจริงๆของเขาว่าอยู่ที่ดาวโอเชียนานะคะแต่ร่างกายที่เขามาปรากฏให้เราดูเนี่ยก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานซึ่งพวกเขาก็มีความสามารถในการที่จะปรากฏแสดงภาพปรากฏร่างกายของเขาได้ It means their bodies do not age. The ones on Oceania don't. These here they're showing you that look real are energy projections from the atma hovering above their heads. ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าร่างกายของเขาไม่มีวันแก่นะคะแต่ว่าร่างกายที่เขาปรากฏให้เราดูก็คือเป็นร่างกายทางพลังงาน These are my dearest friends. I've known them for over 100,000 years. ซึ่งทั้งคู่นี่ก็เป็นเพื่อนรักของสกอตนะคะซึ่งรู้จักมามากกว่าแสนปีแล้ว Etta, if you want to see what he looks like, the male, is on in the illustrations within the Emerald Doorway book. ถ้าอยากเห็นว่าลักษณะของเอธาจริงๆเป็นยังไงนะคะสามารถจะไปดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway Master Ramu with his staff is also in that book. Master Ramu แล้วก็ไม้เท้าของ Master Ramu นะคะก็อยู่ในหนังสือ The Emerald Doorway เหมือนกัน Master Opelum is also in that book. Master Opalam ก็มีอยู่ในหนังสือลักษณะอยู่ในหนังสือ The Emerald Doorway The form I'm showing you out here, standing in a circle to your, I guess it'd be your right side when you're looking at Turellian. I look to be about 36, blonde hair. I look like Caleb in the Emerald Doorway book. สกอตเองนะคะก็คืออยู่ทางฝั่งขวานะคะถ้ามองจากจุดที่คุณอายอยู่จะมองมาทางฝั่งขวานะคะของโซลาเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าสกอตเองก็คือผมบลอนด์ลักษณะอยู่ประมาณ36ปีอยู่เหมือนกับเคเลมบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway This is the form I show people so they know who I am. I'm really the Atma hovering above this form. นี่ก็เป็นรูปร่างที่สกอตโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ Turellian has the Atma hovering above his physical form he's showing you. เราเรียนเองนะคะก็มีแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเขาอยู่เหนือร่างกายที่ปรากฏให้เราเห็นกันตอนนี้ And you realize you are showing us a form that looks like you, about 36, flawless, beautiful, perfect, trim. This is the form you show other people. This is pure energy. It's not a physical body. คุณอายเองก็แสดงร่างกายของคุณอายทางพลังงานให้คนอื่นได้เห็นนะคะอายุประมาณ36ปีหุ่นกระชับหุ่นเพรียวแล้วร่างกายเป็นพลังงานสดใสสวยงาม There are other master teachers here, 24. They were around the last person who we took on a journey. They are from different races in the Galactic Alliance, and they're all master teachers, male and female. และในที่นี้ก็มีมาสเตอร์being นะคะ24คนอยู่กับพวกเราด้วยซึ่งมาสเตอร์ทั้ง24คนก็มาจากคนก็มาอยู่ร่วมด้วยจากคนก่อนหน้านี้นะคะซึ่งมาสเตอร์ทีเชอร์นี้ก็คือมาจากกาแล็กติกด้วยเหมือนกันนะคะ These beings also teach in the Hue Expansion Ray Academy, which is a place that is built between the fifth reality of Satnam and the sixth reality, past and beyond the void. และมาสเตอร์ทั้ง24คนเนี่ยก็คือเป็นมาสเตอร์อยู่ที่ Hue Expansion Ray Academy ด้วยที่อยู่ระหว่างมิติที่5และมิติที่6ที่ต้องข้ามผ่านดินแดนของบอยนี้ขึ้นไป Now, when you look out beyond the circle of 24 beings, you can see a ship, a disc-shaped ship about 30 feet in diameter, with 3 semi-spheric pods in the bottom hull. ถ้าเรามองผ่านถ้าคุณอายมองผ่านมองผ่านหลังมาสเตอร์24คนที่เป็นวงกลมออกไปนะคะก็จะเห็นยานลำหนึ่งนะคะยานบินก็คืออยู่ประมาณ30ฟุตนะคะที่ใต้ยานก็เหมือนกับเป็นรูปครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมประกบกันอยู่ You can see right through the hall, and you see there are 4 couples, men and women, standing behind a semicircular crystalline control console. คุณอายมองเข้าไปในยานนะคะมองทะลุยานเข้าไปก็จะเห็นตัวเป็นคอนโซลที่เป็นรูปครึ่งวงกลมก็จะเห็นคู่สามีภรรยา4คู่ยืนอยู่ One of the couples walks to the back of the ship and sits down in a long couch-like seat, lower their heads and close their eyes. คู่สามีภรรยา1คู่เดินไปที่หลังตัวยานนะคะแล้วก็นั่งเหมือนกับไปนั่งบนเก้าอี้ตัวโซฟายาวนะคะแล้วก็หลับตาแล้วก็ก้มศีรษะลง This is Don Tam and Lam Tim that appeared before you to help escort you off Earth out here.
นี่คือดอนเทียมและแลนเทียมนะคะซึ่งมาปรากฏให้คุณอายเห็นนะคะเพื่อจะมาพาคุณอายออกทำครั้งนี้ They are humans with slightly larger eyes than you people on Earth. They come from an area of space in the Galactic Alliance far beyond the Pleiades star systems. พวกเขานะคะก็เป็นฮิวแมนลักษณะเหมือนคนกับพวกเรานะคะมาจากดวงดาวที่ไกลมากมาจากดาวลูกไก่ที่ไกลกว่านั้นอีกนะคะ Some people refer to it as the Pleiades instead of Pleiades. Pleiades, either way. ซึ่งมาจากดาวที่คนไทยเราเรียกว่าดาวลูกไก่ That is over quite a bit longer and further away than 500 light years. ซึ่งอยู่ห่างไกลไปประมาณ500ปีแสง This ship and its occupants, highly trained, come from the Emerald Star cruiser stationed in the ice rings that circle the planet Saturn. อย่างที่คุณอายเห็นนี้นะคะก็คือพวกเขาได้รับการฝึกแล้วก็มาจากมาจากยานแม่ที่อยู่ที่ดาวเสาร์นะคะ When you look up above your head, you see the spherical being here with the white core and then a yellow layer of teardrop-shaped higher faculties, then a larger layer that's a little orange, then red, then green, then blue, then lavender, violet, golden exterior. This is how you really look as a soul, as an Atma. คุณอายมองขึ้นไปเงยหน้ามองที่ตัวตนที่แท้แอตมาของตัวเองนะคะก็เห็นเป็นตัวตรงกลางที่เป็นแสงตัวตนของเราแล้วก็เห็นแสงถัดไปเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสีครามสีม่วงแล้วก็เห็นเป็นสีทองนะคะแล้วก็มีสนามพลังงานอยู่รอบ So the energy form that looks human is able to see with energy eyes, they're not human, and you can see what you look like. Both you as a physical person and the Atma hovering above are the same. ซึ่งร่างกายทางพลังงานของคุณอายเนี่ยก็คือสามารถจะเห็นได้ทุกอย่างนะคะซึ่งคุณอายที่เป็นแอตมากับร่างกายทางพลังงานของคุณอายก็คือเป็นตัวตนก็คือเป็นเราทั้งหมด Around the outside of the Atma is what we call a toroidal zero-point or anti-gravity field. It's a big anti-gravity field or gravitational field like the one that surrounds planet Earth, which you can Google and see online. สนามพลังงานใหญ่ๆที่อยู่รอบๆแอตมาของเรานะคะซึ่งคุณอายสามารถจะไปเซิร์ชทาง Google ได้เลยว่าดูว่าสนามพลังงานของโลกเป็นแบบไหนนะคะสนามพลังงานรอบๆแอตมาของเราก็เป็นสนามพลังงานแบบนั้นเหมือนกัน It's in that field that these secondary implants are existing. ในสนามพลังงานนี้ราคาที่ secondary implant มันถูกฝังอยู่ในนั้น From out here, you look down and can see you hovering near the ceiling by your body, and there's a big field around it. It's much bigger than what people call the aura, and the same images of 3 different objects are in that as well. They're connected. คุณอายมองไปที่ร่างกายของตัวเองนะคะที่นั่งอยู่ทางโลกแล้วก็มีสนามพลังงานคลุมตัวเราอยู่ใหญ่ๆซึ่งใหญ่กว่าสนามพลังงานออร่าที่คนบนโลกเข้าใจกันและไอตัว implant ทั้ง3ตัวก็ถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานรอบร่างกายเราอยู่เหมือนกัน Secondary implants are usually beautiful looking objects, and if you became aware of them, you would not want to remove them. โดยส่วนใหญ่แล้ว secondary implant นะคะเขาจะมีลักษณะรูปร่างเนี่ยมันสวยงามมากเลยถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราอยากจะเก็บมันเอาไว้ They're very diabolical because they are done in such a way that you go, oh, that's pretty, I won't get rid of that. แต่ว่าในความสวยงามนั้นนะมันมีความโหดร้ายป่าเถื่อนอยู่นะคะแต่พอเราเห็นแล้วเราก็ยังอยากเก็บมันไว้ But until this journey, you weren't even consciously aware they were there. ซึ่งก่อนหน้านี้มาเนี่ยนะคะคุณอายยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าถูก implant ฝังเอาไว้ They're positioned in 3 places in a triangular formation out in that energy field that surrounds the Atma, not in it. ซึ่งมันจะมีอยู่3จุดนะคะที่มันฟอร์มวางตำแหน่งไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะเขาอยู่ในสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะ Yours has one on the opposite side of this toroidal field that surrounds the spherical being. In the back, towards the spaceship, you can see it right about waist level, or right about the center of the white core, and it looks like, this one looks like a glass bell made of crystalline glass with a little hammer inside, and if you ring it, has a beautiful pure tone. Sounds kind of like the hue, but it isn't.
อันหนึ่งนะคะมันอยู่ทางด้านหลังของสนามพลังงานของคุณอายนะคะเหมือนกับอยู่ไปทางฝั่งเดียวกับยานบินนะคะไม่แน่ใจแล้วก็มันจะมีเป็นรูประฆังแล้วก็มันจะมีค้องที่คอยตีระฆังอะเมื่อไหร่ที่เราตีใช้ค้องตีระฆังอะคือเสียงมันจะไพเราะมากเลยนะคะแต่คุณอายไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ What is in it is terror, torture, death, and intimidation. Don't look here, we'll kill you again. These are not your experiences, they're artificial. ซึ่งไอ้โปรแกรมที่เก็บเอาไว้ในระฆังสีทองตรงนี้นะคะก็คือบอกว่าเป็นไปด้วยความกลัวความตายความทรมานต่างๆแล้วก็ถ้าเราไปเปิดมันก็คือเราจะทำให้ถ้าเราจะจดจำตัวอีกครั้งเราก็จะถูกฆ่าตายอะไรประมาณนี้ We don't bother wasting time describing for you what's in it because it's not yours anyway. เราจะไม่เสียเวลาอธิบายหรือบรรยายให้ฟังว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะเพราะมันไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของคุณอายเลย Dantium and Lamtium, who have been standing beside you, begin to move away from you. The spherical atma above the energy forms are showing you, and they move behind that energy field and they move up to this bell and they reach in together and lift it out gently, and then the energy seals and is nice and smooth. เอ่อตอนเทียมกับแลนเทียนนะคะก็คือไปเอาไอ้ตัวระฆังสีทองออกนะซึ่งมันอยู่ประมาณช่วงตรงกลางๆของตรงใจกลางของแอตมาของเรานะคะแต่อยู่ที่สนามพลังงานค่อยๆเอาออกมานะคะจากสนามพลังงาน The Lamtiam rings the bell and it shatters and dissolves and vanishes. แลนเทียมเขาก็เหมือนกับใช้ค้องตีระฆังนะคะแล้วมันก็ค่อยอันตรธานหายไปแล้วพลังงานไอ้ที่เดิมก็ถูกอุดไปแล้วนะคะถูกปรับให้เรียบแล้ว And then they start to chuckle. It's funny to them, it's uplifting, it's effortless. They really enjoy taking these nonsensical things out of people's energy field. แล้วพวกเขาก็หัวเราะกันด้วยความพอใจนะคะเพราะเขารู้สึกดีทุกครั้งเลยที่ช่วยเอา implant ออกให้คนนะคะก็คือการปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระ This is not in what people call the aura, it's much further out in an energy field that surrounds you. ในสนามพลังงานที่มีการเอาออกกันนะคะไม่ใช่ออร่าอย่างที่คนบนโลกเข้าใจแต่เป็นสนามพลังงานที่ใหญ่กว่าออร่าอีกเยอะ These cannot be removed on Earth no matter what anybody tells you. No one on Earth can remove these. They don't even know what they are, where they are, or how to remove them. ตัว implant ตัวนี้นะคะไม่มีคนบนโลกคนไหนเอาออกได้นะคะเพราะว่าเขายังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันคืออะไรนะคะไม่ว่าใครก็เอาออกไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการฝึก The fact is that master teachers that are part of the Galactic Alliance have the technology and understanding about how to remove these. They do not have subconscious minds and they were not born on Earth. จริงๆแล้วผู้ที่ออกให้เราเนี่ยก็คือเป็น Master Being นะคะที่มาจาก Galactic แล้วเขาก็มีเทคโนโลยีนะคะที่เขาจะช่วยเอาออกให้กับคนบนโลก You have two more in a triangular position. One is gone. The other two are to the lower front and lower right of this energy field that surrounds the outside of the Atma. คุณอายจะมีอีก2จุดนะคะก็คืออยู่ทางตรงหน้าแล้วก็เอ่อทางด้านหน้าต่ำๆหน่อยนะคะแล้วอีกอันอยู่ทางฝั่งขวา The one that's on the front lower left, Dantiam and Lamtiam move up to it and point to it, and you can see that it looks like a still, clear blue, glowing, luminous lake surrounded by snow-covered mountains, an oval-shaped lake. อีกอันหนึ่งอยู่ไปทางหน้าไปทางฝั่งซ้ายหน่อยนะคะลักษณะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นทะเลสีน้ำเงินเขียวอะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วลักษณะของทะเลสาบตรงนั้นน่ะน้ำเป็นสีน้ำเงินเขียวแบบกลมๆแล้วก็มีภูเขา They reach in with their hands into your energy field. These are energy hands. And they gently support this whole image, which is full of torture and death and nonsense. And they lift it out of this place. The electromagnetic field continues to flow smoothly now. And then they just breathe on it and it evaporates and vanishes. ทั้งคู่นะคะก็ไปเอารูปตัว implant ตัวเนี้ยออกจากสนามพลังงานของคุณอายนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณอายก็จะเห็นว่าสนามพลังงานนี่มันค่อยๆปรับแล้วทุกอย่างคือกลับคืนสู่เป็นปกตินะคะแล้วหายใจลดตัว image ตรงเนี้ยแล้วภาพต่างๆก็image เนี่ยมันก็ค่อยอันตรธานหายไป They start dancing together like a waltz in a circle. Because it's funny to them, it's effortless, it's liberating, it's uplifting. And it will be for you too.
พวกเขาเริ่มเต้นกันนะคะเหมือนหมุนกันไปรอบๆเป็นวงกลมอะนะคะเพราะเขารู้สึกว่าโอ้มันเป็นการปรับพลังงานทำให้พลังงานกลับมาดีมากๆเลย The other one is located in the lower right area of the outer field, just slightly below and in front of where the spherical center of your being is, but out in the toroidal or the electromagnetic field. อีกอันหนึ่งอยู่ไปทางด้านฝั่งขวาที่จะต่ำมาหน่อยนะคะก็คือเหมือนกับอยู่ทางด้านหน้าของแอตมาของเราแต่อยู่ด้านฝั่งขวาและต่ำลงมาหน่อยในสนามพลังงาน This one just looks like an oval, faceted, beautiful emerald crystal. อันนี้นะคะมันเหมือนกับเป็นคริสตัลเป็นออกสีเขียวมรกตนะคะมันถูกฝังเอาไว้ตรงนั้น Emerald crystal. Emerald crystal สีเขียวมรกตนะคะเป็นคริสตัลสีเขียวมรกต It's not something you'd want to get rid of if you were aware of it. Now you are. คือถ้าคุณอายเห็นแล้วคุณอายจะไม่อยากเอามันกำจัดมันทิ้งไปเลยแต่ตอนนี้ถ้ารู้แล้วเป็นอะไรคุณอายก็อยากจะเอามันออกไป Dantian walks up with Lamtam by his side and reaches in and gently pulls it out, puts it spinning on the top of his index finger. It levitates up about 3 feet, and Lamtam whistles at it, just and it's gone. ทั้งคู่นะคะดอนเทียมแรมเทียมก็ไปเอาไอ้ตัวเอเมอรัลคริสตัลตัวนี้ออกมานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าใช้นิ้วชี้ของเขาหมุนมันขึ้นไปประมาณ3 ฟุตนะคะแล้วก็แรมเทียมเหมือนเขาเหมือนกับเป่าทำเสียงเมื่อกี้นะคะเป่าปากแล้วมันก็หายไป The hole where it was is sealed, and then they start dancing again. It's just very jovial to them. ไอ้รูตรงที่ตัว implant ตัวนี้อยู่ก็คือถูกบิดไปนะคะแล้วพวกเขาก็เริ่มต้นเต้นกันอีกครั้งหนึ่งด้วยความสุขนะคะ Every individual's secondary implants are unique to them. It's very personal. ในของแต่ละคนในการเอา implant ออกก็จะเป็นของแต่ละบุคคลนะคะจะต่างกัน When these are gone, the primary implant, which is located at the north pole above the toroidal field that surrounds you, the electromagnetic field, you are inside it, and then there's a big field, and it's positioned above the North Pole and South Pole. They are connected through the outer energy of the electromagnetic field that surrounds you. It does not run through the atma. ตัว primary implant เนี่ยนะคะถ้าเราให้ดูเนี่ยมันก็คือเหมือนกับอยู่ทางด้านตรงขั้วเหนือของ atma ตัวตนที่แท้จริงของเราและทางขั้วใต้นะคะมันเป็นสนามพลังงานไอ้ตัว implant ไอ้ตัว primary implant เนี่ยมันจะรันพลังงานทั้งหมดที่คลุมอยู่สนามพลังงานรอบๆ atma ของเราแต่ไม่ได้รันใน atma ของเรานะคะ These were placed there before you were born by tyrants who misusing very advanced extraterrestrial technology. ซึ่งไอตัว implant ตัวเนี้ยถูกฝังเอาไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะถูกฝังเอาไว้โดยเทคโนโลยีของ Thailand นะคะที่ใช้เทคโนโลยีผิดทางแล้วมาฝังพวกเรา This kind of implant cannot be removed on Earth at this time. implant ตรงนี้นะคะยังไม่สามารถเอาออกได้บนโลกของเรานะในเวลานี้ You can go to the white chair in the Emerald Star Cruiser mile-long cylindrical ship stationed in the ice rings of Saturn. Sit in that chair with Dantiam and Lamtam's help, and they'll show you safely the terror and torture that's in it that you actually experienced. คุณอายสามารถที่จะไปเอา primary implant ออกได้นะคะโดยการไปที่ดาวเสาร์นะคะไปอยู่ที่Emerald Star Cruiser นะคะแล้วก็ให้ดอนเทียมกับแลนเทียมเนี่ยเขาเป็นคนช่วยเอาออกให้ว่าในนั้นมีประสบการณ์อะไรของคุณอายบ้าง You can ask Dantiam and Lamtam to work with you every night, or their associates who are just as highly trained when you're out of your body. Do a little hue, imagine Satnam, some of these masters, Dantiam and Lamtam, and ask them to assist you every night. And they'll continue to help you unfold and be free of this nonsense. ตอนกลางคืนตอนที่เราก่อนจะหลับนะคะก็ให้เราส่งฮิวแล้วก็ขอให้ชอนทีดอนเทียมแลนเทียมนะคะแล้วก็จินตนาการถึงซัดนามนะคะขอให้พวกเขามาช่วยเราในการเอา implant ออกนะคะ This kind of journey and the removal of these secondary implants is permanent. It cannot be reversed.
ในการเอา implant ออกในครั้งนี้นะคะก็คือว่าเอา implant ออกเป็นการเอาออกอย่างถาวรไม่มีใครเอาอะไรมาฝังได้อีกแล้ว Your connection to the omnipresent hue out here in space is pure. The hue actually becomes your master teacher and begins to take you on a journey in a spiral upward while you're still alive that is ongoing to help you remember what you were made to forget. การเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวนะคะเมื่อคุณได้รับการเชื่อมต่อแล้วนะคะก็คือจะพาคุณอายกลับไปสู่ต้นกำเนิดนะคะแล้วก็สามารถได้เป็นครูของคุณอายแล้วก็จะทำให้คุณอายเนี่ยสามารถจะตื่นรู้และจดจำได้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ So you need to put in your own effort, co-creatively imagine, visualize this journey. That's why it was given to you. And then you can come back out here in space and go on other journeys to gain more freedom. ก็แนะนำนะคะว่าให้คุณอายใช้ความพยายามนะคะก็คือในการเชื่อมต่อให้นึกถึงให้คิดถึงเจอร์นี่ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะอีก2-3 วันก็ให้กลับมาฟังใหม่นะคะเพื่อประโยชน์ของคุณอายเองในการจดจำได้ You're very fortunate because these one-on-one secondary implant removals will not continue in the near future. We're going to be focusing on group journeys. I may even take people to sit in that chair in a group journey, but we won't remove implants there. คุณอาถือว่าเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งเลยนะคะที่ได้มีการเอา remove implant ให้เพราะในอนาคตเราจะไม่มีการทำแบบ1 ต่อ 1แบบนี้อีกแล้วแต่เราจะไปทำกันในแบบของ group journey นะคะซึ่งเราสามารถจะพาคนเนี่ยไปยังที่นั่งบนเก้าอี้เพื่อเอาออกได้นะคะ There isn't enough hours in 10 lifetimes of 2 people on this earth to take all the people on earth on one-on-one journeys like this. The group journeys will provide these experiences ongoing, but for great many more people. ในการเอา secondary implant ออกให้ Scott กับ Pari ถ้าทำกัน2 คนบนโลกนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะว่ามันต้องใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังไม่พอเลยดังนั้นการที่เราจะไปออก group journey ด้วยกันนะคะเพื่อให้เกิดในการทำการออก journey แบบนี้นะคะเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของทุกคนมันจะได้ผลมากกว่า When you look out in space and see billions of stars, you can see them clearly out there, hovering inside this white golden light of the hue, the omnipresent spirit, the omnipresent intelligence. วันนี้นะคะคุณอายลองมองออกไปรอบๆนะคะในรอบๆสนามพลังงานของคิวรอบๆตัวเราซึ่งสว่างไสวไปหมดเลยเห็นดวงดาวต่างๆนะคะอยู่กันกระจัดกระจายเต็มไปหมด Only the Atma, the real you out in space, can see it for what it really is. Eyes on Earth only see it as black. เฉพาะแอตมาตัวตนของคุณอายเท่านั้นนะคะที่สามารถจะมองเห็นทุกอย่างเห็นแสงสีต่างๆได้นะคะแต่ว่าตาของทางโลกของเราเนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นได้เพราะมีขีดจำกัดในการมองเห็น Now imagine yourself hovering, which is just seeing yourself hovering near the ceiling over your body. And there's this huge electromagnetic field around the Atma and the same one around your physical body. And you can see these 3 places where these implants were are now glowing golden white light. ตอนนี้นะคะคุณอายก็จินตนาการเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วก็เห็นตัวเองที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะคะเห็นว่าสนามพลังงานรอบๆที่เห็นตัวเองอยู่ที่เพดานที่ลอยอยู่แล้วก็สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราในจุดที่ implant อยู่เมื่อสักครู่ตอนนี้นะคะกลายเป็นจุดพลังงานแสงสีขาวทองไปแล้ว The energy moving down through you is a white golden shaft of light for your benefit, but it doesn't stop there. It continues out into space, into the atmosphere, into 3 pyramids on Earth, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 in a hollowed out interior in a mountain Himalayas, and then out into space. ตอนนี้นะคะก็คือเป็นพลังงานแสงสีขาวทองส่งตรงมายังคุณอายแล้วก็ไม่ได้หยุดที่คุณอายนะคะมีการส่งตรงออกมาไปยังพีระมิด2 อันที่อยู่ลึกสุดของมหาสมุทรแล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ที่ภูเขาหิมาลัยและพลังงานนี้ก็ถูกส่งตรงออกไปยังอวกาศต่อไป It moves to a pyramid between 2 stationary asteroids in our solar system that is there now, and then it goes out into space and connects to the white golden shaft of light running through the core of the Milky Way galaxy and then back to source. แล้วก็ถูกส่งต่อออกไปยังพีระมิดที่อยู่ที่โพรตอนเบลต์ของเรานะคะที่แอสเทรอยด์เบลต์นะคะแล้วก็ถูกส่งต่อออกไปในจักรวาลของเราแล้วก็ส่งกลับไปที่ใจกลางของกาแล็กซีของ Milky Way Galaxy ของเราแล้วส่งตรงขึ้นไปยัง Source One way you could look at this is that you're now connected to the hue, expansion ray, a new intelligence within the omnipresent power that runs up the galactic core right back to source
and you're on a journey. You're on that journey. แล้วก็คุณอายก็บอกกับขึ้นไปนะคะพลังงานนี้ก็คือส่งมาจากที่ Heal Expansion Ray Academy เลยนะคะแล้วก็ส่งตรงกลับมาอย่างที่ตรงกลางอย่างคอยตรงกลางของกาแล็กซีของเรานะคะนี่คือเป็นประสบการณ์การออกเดินทางของคุณอาย And you're going to notice that your IQ and your intelligence, your ability to comprehend your own nature as a spiritual being and that of the grand multidimensional universe begins to expand. แต่คุณอายจะรู้ด้วยตัวเองนะคะว่า IQ และความฉลาดของเราอาจจะมีการเพิ่มขยายขึ้นนะคะ While you're walking around on Earth, you'll just know more and see more naturally. เวลาที่คุณอายเดินในใช้ชีวิตของเราบนโลกเนี่ยนะคะคุณอายก็จะเห็นมากขึ้นแล้วรู้มากขึ้น Then when you're ready, open your eyes. เมื่อคุณอายพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey. It's permanent. It cannot be reversed. นั่นก็คือการเอา implant ออกนะคะซึ่งเป็นการเอาออกตลอดไปนะคะจะไม่กลับมาถูกฝังอีก Fortunately, it cannot be reversed. โชคดีมากๆเลยที่มันยังไงก็ไม่ถูกกลับมาฝังอีกแล้วนะคะ Do you have any questions? มีคำถามไหมคะ Does she want this to be publicly on YouTube for the benefit of others? Does she want it to be private? It's completely her choice because these are very personal journeys. ต้องการให้ออกเป็น public หรือ private คะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะนี่เลือกได้ เป็น private ได้เลยค่ะเป็น public หรือ private เอาเป็นสาธารณะห เป็น รือว่า private private สาธารณะไม่ต้องการให้ใครดู Yeah, and เป็น some สาธารณะ เอาเป็นสาธารณะโอเค public yes, มา we'll do public that public because some people don't want their families to see this. They wouldn't understand. but she's okay to put in public Public? Oh, she is. Okay. Then consider that you are co-creatively being involved in bringing about not only your own transformation, but the larger transformation. ให้คุณอายได้ทราบด้วยนะคะว่าในการทำอย่างเงี้ยเราออกสู่สาธารณะแบบเนี้ยก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองแล้วก็เป็นการช่วยโลกเปลี่ยนแปลงด้วย There's not enough money on earth to pay for one of these journeys. You will find that out. It's not about money. It's just Well- something people do in order to feel like they're contributing and doing something to actually free themselves. จริงๆแล้วงานเนี้ยไม่ว่าเงินเท่าไหร่บนโลกก็ซื้อไม่ได้ก็จ่ายไม่พอนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยเพราะว่านี่คือการปลดปล่อยตัวเองเราเองให้เป็นอิสระเท่านั้นเองนะคะ Understand, people from other worlds, all those stars out there, they're much more advanced than Earth people and they don't use money at all. อย่างมาสเตอร์บีอิงต่างๆที่เราไปที่เราเจอกันพวกเขาไม่ได้มีการใช้เงินเลยนะคะบนดาวของเขา We have to because it's the only thing people are brainwashed to understand on this planet at this time. แต่เราเองบนโลกตอนนี้ณเวลานี้เราก็เหมือนกับยังต้องใช้อยู่เพราะเราเหมือนกับถูกล้างสมองให้เข้าใจว่าเงินเป็นตัวขับเคลื่อน There will come a time when people on Earth won't even want it. มันจะถึงจุดหนึ่งที่คนบนโลกเองก็ไม่ต้องการใช้เงินอีกต่อไปนะคะ That is not now. มันยังไม่ใช่ตอนนี้ We're going to need the help from friends from off-world to come here and fix this place because if they don't, the Earth people would destroy themselves. แต่ว่าเราจะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนจากต่างดาวต่างมิตินะคะถ้าพวกเขาไม่เข้ามาป่านนี้ก็คือโลกเราก็คือทำลายตัวเองกันไปแล้ว They're not going to tolerate that. พวกเขาจะไม่ทนให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไม่ยอมนะคะ This is something new outside in space. Fortunately for us, they won't tolerate that. อันนี้เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใหม่อยู่นอกจักรวาลของโลกเรานะคะแล้วก็พวกเขาจะไม่ยอมให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นให้พวกเราทำลายกันเอง Now I will stop this recording